Ber Mammet, babam Harabber Qutber, anam Harabber Akime. Qaçıncı senesi siz doğuldız? Men 26 senesi doğuldım. İyül ayında, e? İyül ayında doğuldım. Siz qaç bala ediz qorantada? Biz, ayttım da, dört oğlan, bir qız edik. Dört oğlan, bir qız ediz, e. Cenkten ögüne siziñ köyüñizde ne zenaat? Ne zenaatlar? Bağ-bağçılıq, tutunluq. Mına, bütün ağamlar bir brigadada işler cenkten ögüne. Anda bar edik, tütün keçire edik. Öyle vaqıt olurdı, bağçalardan tütlen almaları yarıp otur edik, çeşit nelerde. Babañız da çalışa edi bağçada, e? Anañız da? Yoq, babam 33 32 sene olar açlıqtan öldü episi. Babam bile açlıqtan. Açlıqtan öldüler? Yoq, o vaqıt açlıq edi da. 32 sene eri. Qırımda 31, 32 sene eri açlıq edi. Nu, hastalandı, öldüler. Soñ. Anañız? Anam işlerdi biznen. Biz de anamnen beraber kolhozğa yardım eterdik, işlerdik. Sen ayttın da, men unuttum. Cenk başlağanda siz qaç yaşına ediz? Ayttım da, on beş yaşında edim. Sizlerge köyüñizge nemseler basıp kelip olamadı, e? Keldi. Nemseler, nemseler 41 senesi sedmoy noyabrde keldiler. Siziñ köyüñizge keldiler? Kak raz sedmoy noyabrde keldiler. Rumın soldatları, nemseler soñ keldiler, Rumın askerleri keldi, olar keldi. Qaysı köyde yaşaydız siz? Üsküt köyünde. Rayon? Aluşta rayonı. Soñ nemseler sizge zarar etmediler, ey mi? Yoq, nemselerden böyle bizim köyde qısqası öyle Zararlıq körmedi. Zararlı öyle qatı zararlar olmadı bize. Doğrusını aytırım men. Mına soldatlar ne yaptılar, sovet soldatları, nemseler kirmesin dep? Nemseler kirmesin dep, soñki vaqıtlarda soldatlar, rus soldatları keldiler köyümüze, sovhoz, sovhozın podvalı bar edi, zavod, vinzavodı bar edi, nesi bar edi da. Girdiler onda içkenleri qadar içtiler olar. Soñ gece çıqtılar, patruller gezerler. Aradır. Köyümizden tak Dugu Halil bar edi, Çemikçi Qurtemir degen bir oğlan bar edi, Kuroş Qara degen bir oğlan bar edi. Bular armiyağa demek öyle saqat olğanlarından kitmediler bular. Almadılar, çağırmadılar. Olar büyük ediler. Bular aqşam üstü mayle balaları yığılıp bir yerde laqırdı ettikleri vaqıtte bu sarğuşlar kelip tutay buları, dezertirsiz, armiyadan qaçtıñız, alıp kiteler buları. Alıp kittikleri vaqıtte köyümizde, şimdi köyümizde pamyatnik vardır. Qaynatamnıñ evleriniñ olğan yerde pamyatnik yaptılar. Nasıl pamyatnik yaptılar? Sovet askerleri demek, ölgen soldatları bunda kartoçka, o onda ölen kimse de yoq. Bizim köyde ölmedi öyle sovet soldatı da ölmedi. Öyle bir ki, vapşe bizde cenk olmadı. Soñ buları ketirip, burada bunda kirecekleri vaqıtta, maşinaları gittikleri vaqıtta, Maşina toqtamayan soñ, abuğlanıñ bir denesi abu yoldan aşağı atılıp, ekinci qattan aşağı qaçıp kete bir denesi. Ekisi qaçamay. Bular buları alıp keteler bundan aşağı, bir kilometr aşağı yerde Kolhoz, ne, yüzüm pakovka yapqan artel bar edi. Anda bütün yüzümleri yığıp, bütün yaz ne qadar yüzüm cıydılar, atpravka içün anda. Anda kitapnı attılar bular. Attılar. Attılar öyle. Biz de yaş balalar çıqtıq. Sabah ezanına baqsaq, ölü. Ana diycegim, ruslar attı bular. Nemseler qaçqanda da attılar bir qaç adamımızı. Bular endi partizan derler, bir şey derler, üç-dört tane adamımızı gene attılar, nemseler de attılar. Bizi çağırdı. 13 aprelde ruslar kelgen soñ nemseler yolları patlatıp qaçtılar da. A, nemseler patlattılar yolları? Patlattılar yolları, bir daa qaçtılar kettiler. Dava gider, bize İçkiden telefon yoq edi. İspesialnıy tellâl degen adam çıqardı, bağırdı, a bu köyden bağır, yüksek yerden bağırsaydı, köye bütün şey işitilirdi. Nasıl bir türlü haber olsa, o aytırdı. Soñ işitildi. Cemaat eski ükümetimiz qaytıp keldi, yolları nemseler patlatqan, bunda çıqıp yolları yapmaq kerek, yardım etmek kerek, dediler. Biz çıqtıq epimiz. Çıqtıq, anda bardıq, yaparıq, baqsaq, arttan gene bir vayska kelip, uzaqtan biz dedik, gene nemseler keldi, qaçtıq. Soñ soldat bağırdı, bular, dedi, bizimkiler, dedi. Soñ yaptıq o yerge, ondan köçtük. Endi qaranlıq, aqşam. Ekinci yerge barmaq kerek. Bardıq anda, orasından yaparıp, bir daa baqsaq, endi aqşam, qaranlıq endi. Tepeden samolötlar keldi. Başladı dolanmaya. Soñ tez soldatlar bağırdılar, tez raketa haber ettiñiz, çto bilsinler biz sovet askerleri. Öyle de nettiler de, öyle de bir türlü zarar olmadı, taş atmadılar, bombalamadılar. Öyle de qaytıp köyümüze keldik soñ. Ya soñ siziñ nasıl etip bildirdiler mına köçürecegiñizni, siz voyenkomatqa çağırdılar dedisi? Voyenkomat bizi çağırdı armiya almaq içün. O Qaçıncı senesi? 44 senesi. 9 mayda. Ne ayttılar, çağırdılar? Ayttılar, köyden bir yerde çıqmaycaqsız, kolhozğa işlersiz. Ana prikaz bile bir aftalıq azır olsun, polotensanız, demek aşacağıñız, kruşkanız azır olsun. Bir afta qadar demek üle olmaq kerek dep ayttılar, öyle de yaptıq. Ana ondan soñ ayttım da, dağda ağaca kettik sabağına, o indisine Ağaca kettik, aytıq, bildik, a, tuttılar soldatlar. On yedisine daa siz daa işke de bardıñız? E, bütün kün işledik. Da aqşam işten çıqqan soñ kettik dağda biz. Aqşam daa o barıp ağaç azırlay ediñiz? E, e. Armiya alacaqlar dep, e? E, evde ağaç olsun yaqmaya qartlarğa deycek da. Soñ çıqtıq kettik. Oğlanlarnıñ adını aytayım yoqsa yoq? E, aytıñ, ebet. Biri Sadla Cafer edi, biri Abdilğani degen bir oğlan edi. Üçümiz de bir maalleniñ balaları edik. Ana öyle de keldik. O kün de demek, tuttılar ana, ayttım da saña. E. Çıqarıp prikaz dep oqudı, siz böyle-böyle dep ayttı. Nasıl oqudılar, daa bir kere aytsañ edi. Ne dep oqudılar olar? Qırım tatarları satqınlar, izmennikler. Dep öyle oqudılar bize. Oqudıp prikazı çıqarğan soñ, a oğlan ayttı, Men saña, dedi, eki saat vaqıt berecem saña, dedi. O, onen yürdi da çoq. Sen arabayı boşat, yükli şeylerni alıp ketersiñ, dedi. Soñ bu oğlan arabayı boşattı. Meni ondan ayttım da, ondan qaçıp Evge kelgen tuta da soldatlar kene. Tutqan soñ, anam ayttı, anam kitti yengemi çağırmaya, meni alıp kitti qomşuya, o qartlarnıñ evine, Halil ağa degen adamnıñ evine, Tandırov Halil ağa degen adamnıñ evine. Ana kittik, olarğa bardıq, Bular nettik, qaytıp bize tüştik. Bize tüşen soñ ana biri birini qoydı yanına aqran, ikisi girdi anamları quvıp çıqardı. Soñ ana o atqa bergen yemni arqama alıp öyle de kettik. Ana yolda taptığımız adiyalı qolumıza aldıq. O qadar şey aldıq. On sekiz maydan ögüne adamlarnı yazıp yürdilermi? Qaysı qorantada ne qadar adam yaşay? Hepsini yazdılar. Bütün, bütün köyü yazdılar. Başta yazdılar. Ne qadar malıñ var, armiyağa dobrovolets olğan varmı? Kim olmasın. Başta yazdılar. Yazdılar. Soñ götürdiler. Soñ götürdiler. Ana aytacağım, ana o formada o tuşluğundan alıp ayttım da arpalar alıp Havru Paşanı. Öyle bardıq, Begovata tüştük. Ya sizler mına vagonda ketkende adam çoq öldümi yolda? Öldü, qomşu, mına, yani qomşumız hartan açıq bar edi, öldü, Raziziye keldik. Kömmeye çare berdilermi? Qayda kömmesiñ? Tüştük doğru, aldıq vagondan bıraqtıq, kettik. Kömdirtmediler, e? Onı kömmeye kimin bir şey yoq. Lesker da yoq, bir şey da yoq. Bir şey de yoq. Sen vagon duruyor, bunda duracaq. Yarım saat mı? Qayda kömeceksin sen vokzalnıñ içini? Taşlap taşlap da kettik. Çoqusı qartlar, yaşlar da ölgendir, e, yol boyu? Yoq, yaşlardan ölmedi. Çıdama, çıdadılar az. Qartlar çoq azap çekti. Ey, qızım, bunı aytsam, bunı. Bir başı bar, bir başı. Er bir adama bir kitap yazmaq mümkün. E. Mına qız körmege, naz etip, mına yaşlar naz tanışa ediler, naz, mına bilen, söz kesim, naz ola edi, a onıñ aqılıñızda yoqmı, aytıp olursıñ? Endi o pek iskileri men aytıp olmam size. Naqısı olur edi? O kolhozlarda işlerdi, brigadalarda işlerdi, yaşlar, qızlar. Ana soñ, naprimer, bir oğlannen bir qız tanışılsa, bize adet öyle edi. Tak, felânça adamıñ qızını almaq isterik. Bunı napmaq kerek dese, soy-sop yığılır dey. Bu adam qorantası nasıl eken bu? Bu soñ han-qardaş aytır edi, yahşı adam, böyle adam, o, ana, dep, öyle de qudalıq yapardır. Öyle körüşmeler, neler yoq edi evelki kibi de. Nege körüşmeler? Bütün kün barabar işleyler kolhozlar, bütün tarlalarına, bütün tarlalara. Çoqusı özüniñ köyden ala ediler, e? Başqa köyge çoq uzanmay ediler, e? Bizim köyümiz büyük köy edi. Büyük, büyük köy. Anda çoq bir öyle edi. Çette pek siyrek olurdı işler. Çetten başqa siyrek ala ediler. Pek siyrek olur edi. Çünki Gece-kündüz tütün tarlalarına yatıp turur der olar. Qızlar, oğlanlar, episi. Bağ-bağçalarda işlep turur eder. Onda mektepten başlap oqup bildiğim arqadaşlarım olur, dostlarım olur. Ana şöyle edi. Ya siz özüñiz endi mında köçip kelgen soñ Özbekistanda tanış oldıñız da özüñizniñ arqadaşıñıznen? Güzel. Nasıl tapıştı ya onen Özbekistanda? Men özü aslı soñ pek uzağa kete qızım. Özbekistandan soñ tak 45 senesi 29 oktâbrde bizi komendant çağırdı, yığdılar kontora. Qoyda hapadar bir minişe bizim bizim ahram tatarları hasta, böyle sözlerimiz var ki, yürüp olmaz dey, hastalıqtan. Sizi, dedi, Taşkentke alıp gidecekmiz. Fezovğa alıp gidecekmiz sizi, dedi. Soñ alda kettiler bizi Fezovğa, Taşkentke bardıq. Soñ bir afta bir azbarnıñ içine ciyler, demek, balaları andan-mından, bütün tatar, почti 70 prosent bizim balalar edi. Soñ ana banyağa bardıq, urba berdiler. Baqtı ükümet, soñ endi Fezovda bararsan, normalniy baqtı bizi, yahşı baqtı. Netti. Bizim Fezovnıñ ögünden onuncu, on birinci tramvay yürer edi da, Gospitalnıy bazar bar edi, ekinci varota bizim Fezovo edi. Soñ bir kün men olmadım anda, o Tuladan qaytan adamlar, andan-bundan qaytıp kelgen adamlar semyalarını qıdırdılar da, tramvaylarnıñ içine gitse edi, qayda bir tatar olsa, sorar der. Soñ bir kün baqsam, bir köydeşimiz bizim tatar balalarından dey, bunda üskütliler varmı dep sorağanda, bar. Ana, böyle-böyle. Menim ağamı alıp ketti, 39 senesi yaş ağamı. Vardı dekabirin, dekabr deyler akiter ağama, Finlândiya cenkte iştirak etti ağam. O yanvarda başlap Finlândiya cenki başlağan edi. İştirak etti Finlândiya cenki. Finlândiyağa tap vardı? Finlândiyada? Olar cenk başlağanda vaqıt, e. Soñ ağam o cenkten 40 senesi endi qaytacaqta başladı ekinci cenk. Ağam qaldı ekinci cenkke. 46 sene, 39 senesi kete, 46 senesi qaytı. Qaytıp keldi ağañız, e? Ağam tüşe Taşkentke, o da qıdırı bizleri. Soñ bu adam işten soñ bere maña ağamnıñ adresini. Ağam Samarqandda böyle-böyle kolhozda böyle-böyle böyle yerde. Men ağamnıñ o vaqıtte öldi dep haberini işitmiş edik. Soñ men qayttım, bardıq adam ayttı, bu adresleri beren soñ maña, men dedim, arqadaşlar, men qaçıp ketecem, qaçacam. Keldim anda, aldım urbalarımı, bardım, Spetsialnıy urbalarımız bar dey. İşlemeye başqa urbamız bar edi, şeerge çıqsaydıq, başqa urbamız bar edi. Dedim, men şeerge çıqacam, ver urbalarımı dedim, kamerahaneden aldım urbalarımı. Çıqtıq, qayda gidecegimni bilmedim. Çıqtıq vagona, bir tovarnıy vagona sırazaq, Samarqandğa kete bu dediler. Ana, o yerde turdım, qaçtım, ondan bardım. O adam aytqan edi, tüşersiñ anda, andan taş yol boyu bazar, bazardan keçip, ne bar edi, avtogara, ne bar edi, kolhozlara demek, çıqıntı taş edi. Ondan ketsem deyler, kettim, endi keç, qaranlıq, tüştim kolhozda, uzaqtan bir yarıqçıq körüne. Kitip barıp baqsam, bizim köyden bir qadın. Tan, o da tanıdı meni, men de tanıdım. Soñ dedim, men dedim, böyle böyle ağamnı qıdırım. Ay, dedi, menim anda, dedi, qız qardaşım bar, dur keteyik, dedi. Gece tüştik, geceniñ bir maali bar, Taptız. Ana, qardaşım, ne aytacağım bu, endi unutuvı yoq. Unutuvını yazacaq olsañ, al bir kitap yaz, çıqar. Ana işte böyle. Allağa şükür, qızım. Şunı qaytıp bildim, anda yengem bar edi ya. Bu yengemlerin bir soyları sayılır men alğan qız. Soñ ayttım ana, ana, endi er kes soraşıp, han qardaşı bile de, bu yahşı semya, bu yahşı bile. Ana aldıq, yaşadıq. Ana doquz dane balamız oldı. Altı qız, altı oğlan, üç qız. Sağ-selâmet epsimiz toyları yaptıq. Epsimiz sağ-selâmet qaytıp Qırımğa keldik. Ana, epsimiz bir oğlum qaldı Taşkentте, büyük oğlum Taşkentте. Taşkentте değil, Samarqanda qaldı. Qadını keçindi zavallı. Şimdi oğlu evlendi, torunçıqlarınen yaşay endi şimdi. Biz, Allağa şükür, sekiz, sekizi hepsimiz bundamız. Şükürler olsun Allağa. Qısqası, buna da biñ şükürler, qızım. Sağ-selâmet qaldıq, o qadar azaplardan qalıp, sağ qaldıq, qızım. Analarımız içün, elbet, çoq qıyınlıqlar oldı. Alla sağlığıñızın bersin. Bilirsiñ, bu insan çoq quruluqlar körse, ağlap olmasa, ağlamağan soñ insannıñ közünden yaş qurumay. Qatıp qala. Mına şimdi, mına sen bilirsiñ, mına meni alıp köreyim tursañ. Onca qızım, ayda sağ ol. Siz de Alla sağlığıñızın bersin. Ne yapayıq qızım, çoq şeylere dayandıq, buna da dayanırıq, inşallah. Alla sağlıq, tınçlıqlar bersin. Dünya tınç olsun. Dünya tınç olsun, e. Qalğanı episi. Siz mına, bilen, qısqaca suallerge aytsam, aytıp olursızmı? Mına siz naz aytasılar? Yan pişken ötmekke nasıl ayta ediz? Sıcaq ötmek dep aytırıq. Sıcaq ötmek. Ya ötmekni a bilen qattı yerine nasıl ayta ediz? Küşe. Küşe. Ortasına yımşağını? E, o yımşaq da. Yımşaq deysiz, e? Mına, ya, mına qartopnen etin pişireler, nasıl aytasız onı? Nasıl ayta ediz? Aqılıñızda yoqmı? Qartopnen etten kübete yaparlar, yantıq pişireler. Köbete yapa yantıq. Köbete yantıq pişirirler. Ya nasıl hamur aşlar daa bilesiz? Mına yıra aş yaparlar. Yıra aş. Ufaq aş yaparlar. Laqşa keserler. Bayramlarda nasıl aşlar yapaydız? Aqılıñızda yoqmı? Mına siziñ köyde nasıl, siziñ qorantada nasıl aş pişirediler bayramlarda? O vaqıtleri, mına qıyın vaqıtleri. O vaqıtlerde anda nasıl aş qızım? Ne tapsañ, onı aşadıñ qızım. Ne tapsañ, O vaqıtlerde qayda seniñ evde çuvalnen unıñ olacaq da sen aş pişiresiñ. 200 gramm ekmek yürdi berse, yarım kilo ekmek yürdi raboçiy. Aşadıq mı öyle. Doğru aytasız. Ya siz köpekke nasıl aytasızlar? Köpek da. Mışıqqa? Çidi dep aytalar. Çidi. Çidi. Aha. Ya sığırğa? Tuvar. Tuvar. Eçki? Eçki. Eçki hala. Kiçi. Kiçi. Keçi dep aytamız. Bizim köyde keçi dep aytarlar. Ya atqa? At. At. Siz köpekke nasıl aytasız, afıramı, avuldaymı? Avlay dep aytarlar. Avlay. Tavuq, ğaz, olar öyle de qala sizde? Tavuqlar bar edi. Tutaydız ayvan, e? Tavuq dep aytarlar. Tavuq, e. Daa köyde nasıl terekler öseydi sizde? Alma, armut? Bizim köyde yalı boyuna bize er bir şey ösedi. Sortlar pek çoq edi. Çoq Pek çoq sortlar bar edi. Erte başlap ta qış netene qadar sortlar öyle edi. Almut, arma, episi ösedi. Alma, armut, erik, şeftali. Hurmalar da, incir. Hurma. Hurma bar edi, no, bile hurma yoq edi. Bizde ufaçıq hurma bar edi. Ufaçıq edi? Ufaçıq edi, a o konfet kibi olur edi. Öyle büyük hurma olmaz edi bizde. İncirler öse edi? İncir çoq edi. Çoq edi? Çoq edi. Kolhozda spesial incir bağçası bar edi. Ya kiyik ayvanlar bar edimi dağ, çevre-çet dağda? Kiyik ayvanlar bize öyle yırtıcı ayvan yoq edi. Tilki bar edi, tavşan bar edi. Ha, yırtıcılar yoq edi. Yırtıcılar yoq edi. Orta male, olar nasıl ayta ediler? Qarşı male. Qarşı male edi sizde, e? Qarşı male. Ya siz mına urbaya nasıl ayta ediler? Urba ya da ruba? Ruba deyler. Ruba deysiz, e? Siz ruba deysizler, e? Quşaq? Quşaq? Quşaq tuğa dep aytırdıq. Tuğa. Ya unçuqur, ondan aytalar. Unçuqur, endi o eskiden qalan qartlar eski unçuqur, unçuqur edi. O iştannıñ içine girdi, qartlar bile baylardı. Biz oları kiymeydik. Biz endi, bizim vaqtımızda devir başqa edi. Ya siz mına apaylarnıñ mına inceliklerini nasıl ayta ediñiz mına? Mına sırğa nasıl ayta ediñiz ya da siziñ? Küpe dep Küpe. aytırdıq. Ya boynuna taqqan? Bencaq. Bencaq. Eline taqqanı? Eline bir şey yoq edi, yüzük taqardı. Yüzük ya bilezlik? Bizelek dediler. Bizelek. Bizelek. Aha. Ya mına üstüñizge kiygen? Nu, urbasına köre daa. Mına ot kölmekke? Kölmek. Kölmek. Yoq, üstüne kiyse ya bir burçak derdik. Yengil bir urba kiyse, burçak derdi. Tip urbaya nasıl aytaydız? İçindeki. Tip urba. Tip urba deysiz, e? Başıñızğa kiygen? Başına şapka kiyseñ boldı, şapka kiyerdi, tahya kiyerdiler. Tahya, fes qadınlar da. Özbeklerniñ doppusı bize tahya. Tahya. Ya siz mına ayağına ne kiyediz, ne ayta ediler ona? Ayağımıza hatır derdik. Hatır? Hatır derdik. Hatır o ne o? Ayaqap da? Ayaqap. Bizim, bizde... Uskutçe hatır. Hatır derdik. E, aha. Mına teriden tikilgen ayaqapqa nasıl ayta ediler siz? Çarıq. Çarıq. Aha. Siz şimdi qaç yaşındasız? Şimdi... Tolusına. İyül ayına 90 dolduracağım. Ha, 90 olacaqsız. Evet, şimdi 90 içindeyim. Alla sağlığıñızın bersin.